hambai norokni surimani tei norokni je diyaimani bisingtwi ani sak sorir je kisa misa hopung sopung thwiyawi chwng himlaimani kisa sak jotono beljak baikha, ani simi ya, ani saichungni simi yathek rok thupuya. Ani pal je himnai rokni bo maximum borokni yathek rok twi suli rok wng baikha, kosto wng baikha. Ai, jotoni no yathek rok hamya wng baikha. Hwnkhe haiphano ani kaisa jaga khe belai khe kwsa torkha tongmo jaga. Tei kaisa tongo. Omo tabuk kisa hamsakha operation thwna pore. Tei haiphano omo sawi tongkha tabuk. Haiphano doctor to 5 days rest na din sao, kintu haikhe bathagwi tongkha khe to chukya. Am bagwi khwna phung 7ta ni simi ang teisa je mansak agogwi thangnai hinwi ang uansukha, am bagwi khwna phung 7ta ni simi no haini hai je himmasak kisa himwi naiphinai chini je Tiprasani choba tei Tiprasani je nukmani imang abono paithak khainani bwkhak tei kisa agogwi thangnai. Bad baki bebakno mwtairokni yaphao yapharwi rijak tei norokni surimung diyaimung sakao yapharwi rijak. Tei kaisa kok ani kwcharmung, lukurok hamjak twi, lukurok chuba twi, chini baksa baksa leaders rok borok bo chubakha, borok bo yak pholokha, borok bo solidarity phunukha, jotono paiphlaiya hambai. Phiyaba chwng jara baksa oroni wngwi ano loge rwnai jora rwnai hinwi phai tongo. Sakni arrangement ni bisingtwi borok bo kha nangjagwi no phai tongo. Ba bo kebo na kebo borokno chubawi rohoro. Am bagwi borokno belai hambai. Phiyaba ani kaisa no koimung, chini choba success wngna hwnkhe chwng local o bo Agartala o nini Birchandra Monu, Sabrum, Gorji, Twibandal, Mandai, Khumulwng, joto amchaio no chwng sitting demonstration indefinite, chwng indefinite relay hunger strike, omo hai rok chwng jotono start khai rwlaina nangnai. Jodi chwng jotono government no pressure rwnai, government ni thani, government no bokhorok kong rwna khe belai kutuk. Haikhe khaiphano se kongnai je kongya saimanya. Teibo de bar bar de try ma khaino saimanya. Phiyaba government no pressure rwnai hingkha khe, chini manthai nanai hingkha khe, we have to pay the price, we have ready to pay the price. Manwi kaham nanai hingkha khe dam bo kwbang no maro. Amo chini manthai no manani hingkha khe, chwng aboni price, aboni mullo bo rwnani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Aboni jodi mullo chwng rwi manya hingkha khe, chwng jodi sudu khoroksa kwnwi borokni borok simi depend khe jodi tongo hingkha khe, dopha bo tei yok glak. Ang to himwi tongo, Tiprasa rok bwkha bachathwng tei sorkar mokol khunju bo phiyogwi nasik thwng chwng bwswk khe kosto manwi tongo, aboni bagwi se. Phiyaba bad baki hingkha khe Ishwar ni thani, mwtai ni thani, tei norokni para para amchaio songothon, norok pal pal milinai, unity khainai, chirik lainai je movement start khainai para para o, abo se main shokti ni bwsai hai se. Amo bagwi, aboni bagwi bo norok preparation ready tonglai di. Yoknani no muchung thangkhe, yoknani bagwi, aboni mullo rwnani bagwi bo ready tonglai di. Hambai, khulumkha. Khwna haino hai, chwng teisa lama o nongkhornai.